Jishu, ining kachot nana raimi. Morei lungli mazat sāya, chingri kahai masamphangla, ana ili huimihaoda, mamalairarmana. Masotlala sāda ali khorumchingra mashimānda, sochi katharawui khamiya chili. Makashimān zimiksho chi, makahatna rāshung thangkhon, siphan zingrot kānhailaga, huikhamili samphanglāka, phangkachida nganai mama, Prohowui atam chi. And Jesus increased in wisdom and stature and in favor with God and man. This is the holistic growth. This is not just developing in one area, not only physical growth, not only academic growth, social growth, spiritual growth, but in all areas. Jesus increased in wisdom, in social life, even in academic life. And because of that, he found favor with man. So this is called holistic growth. So, chieina naongarābing saikora, hithāda rākasang atam tharan, sāmang rākasang maningla, mirinla, manglārinla, phasārinla, rākasangda, so, nao sāserwai hi, avowa, Jishu Khrista thāda rākasanglo, thāda rākasangwai sālo. So, khunmi. Thāda ningkashungli, hithāda, katongli homida, katong rāda khalei, katong lambiya kaina, khunmili, shimkhurli, ningshilāk haira kaji, katong lambiya kaina, ina express sāuge. Ina seihā sāmige, first awui vang seihā sāmingaiye, ina Christian awui vang seihā sāmina, ina seihā sāmige. Mikumowui mirin singkhaleiya. Masotlala sāda ali khorumchingra mashimānda, sochi katharawui khamiya chili. Ram chiwui tekhamada, imik eina matheilala, iwui ningli theingasakmi, manglā china tamchitheiya, ithum thangkha vāshunglāka, Prohowui ram chili. Masotlala sāda ali khorumchingra mashimānda, sochi katra.